Hai guys, kali ini aku mau buka blind box. Hayo, tebak blind box apa nih dari Popmart ini? Ayo. 1, 2, 3. Iya benar, aku mau buka Instinct Toy dari Popmart. Ini aku belinya dari Popmart langsung ya. Kalian pasti nanya, emang iya dari Popmart langsung asli apa? Ini iya asli guys. Ini aku juga udah scan barcode-nya. Ini aku beli di Popmart. Ini sekarang aku tuh pengennya ini. Sama yang paling aku excited kan Secret sama Fluffy Pink ini. Kalau yang Crystal Pink ini aku kurang ya. Langsung aja kita buka ya. Oke, ASMR aja dulu kita guys. Ini aku udah excited banget. Ini aku tutup mata ya. Keras. Enggak sayang kotak. Aku suka sayang kotak. Aduh. Copot. Oke guys. Itu sudah nampak. BTW ini aku buka mata ya. Langsung aja kita ambil dan kita singkirkan kotaknya. Oke, karena itu ada kartunya ya. Singkirkan. Oke, bismillah, semoga dapat yang aku mau ya, atau enggak secret kan. Jadi ini kita raba-raba dulu ya. Dapat siapa ini kira-kira? Oke, ini guys kayaknya payah nih. Tunggu ya, aku buka setengah. Oke guys, ini udah terbuka. Ini nggak aku lihat, sumpah ini nggak aku lihat. Langsung aja kita buka. Ini aku tutup mata ya. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga dapat yang aku mau. Payah banget please. Oh my god, yes guys, ini dapat yang aku mau. Terus yeah. Ini guys, kita dapat yang ini, yang Fluffy Pink. Kita dapat yang Fluffy Pink. Padahal aku sempat mimpi loh buka blind box ini, dalamnya secret. Tuh guys, ini tunggu aku mau rapiin dulu ya bulu-bulunya. Oke guys, ini udah aku rapiin, tapi dia cuma bisa segini doang. Itu lucu banget. Nih ada gantungan kuncinya. Aku sengaja beli yang gantungan kunci biar bermanfaat ya, daripada yang patung-patung gitu kan cuma untuk dipajang, nggak ada diapa-apain. Kalau gantungan kunci bisa digantung nih guys, bagian bawahnya, belakang. Oke guys, ini yang aku dapatin. Aku dapat yang aku mau. Ini kita lihat kartunya. Oh itu guys, kita dapat yang itu. Si dalamnya, apa itu tertawaku. Oke, ini dia yang aku mau. Tuh guys. Oke, sampai di sini dulu. Jangan lupa like, comment, subscribe, and share ya guys. Dadah.